Chwng tabuk Khumulwngo phaijak. Beraini hinwi hotel chakhaiwi mwnaisong bai. Chwng tabuk hwnkhe kisa yango beraigrana, yang ukulokni hoite phailaikha chwng. Ang tini bai o Khumulwng Park o tin bar se phaikho, agi puila phuru wngkha dolok bai phaio. Second o hwnkhe chwng waisa sub zonal ni job apply khaini phuru, aphuru hablaikha kisa, hwnkhe tabuk bai hwnkhe tin bar ta, hwnkhe amono chwng naimani norokno bo kisa kisa phunugwi tongano, hwnkhe naitongdi norokbo chini logi o. Hwnkhe je haino ta norokbo nukjakno wngna, nukya rok kwrwi khana Khumulwng Park hai ta, hai phano ani video ni bisingtwi tesa naidi ta hai diba, hwnkhe tabuk norokno bo phunuk tongnai, nai tongdi do. Tabuk hwnkhe chwng yango pathor digio phaikha, ang o pathor tongmani jaga belai khe naithokjago, hwnkhe chwng tabuk ayang tola thanglai tonglai photo rok kisa bujaknai, hwnkhe photo rok bujak bai chwng tabuk yango phaikha, oro sab sab jani swnamjak. Mwkhang khulokjak kho, siniya kho ta, hwnkhe chwng tabuk tei kaisa digi thangnai, ayang bridge tongmani digi o, hwnkhe tabuk yang mwnaisong naising tongo. Hwnkhe chwng ayango thangwi phaiwi kiphil phaikha do, hwnkhe ayango bridge ayang naro hwnkhe thanani allow kwrwi ta, ayango tabuk rent house rok tangjak bwlang aboni bagwi wngkhana. Tabuk chwng yango nok, o nok bwskango mwnaisong photo bujak tongo, borok bwthaklaijak ta chwng. Tabuk hwnkhe yango chwrairok kalaimani jaga thang tonglaio, hwnkhe chwngbo kisa kai nailainai, phaikha phaikha ba hai diba, hwnkhe abono chwng tabuk thangwi tongo, ayang iko mwnaisong thanglaijak, hwnkhe tabuk kisa kai nailaigwna. Tabuk hwnkhe kaini gwnang bo kisa chwrairok hai khe, waisa wuisu chwrairok hai khe bo tongna nango hai diba na, agi chwrai phuru rokni rok muitu mano, hwnkhe bwkharok tongthok thango ta, aswk torjak hwnwi rogo bwkha muitu maya wng thango, agi chwrairokni memories rok muitu man thango ta, hwnkhe omo hai khe chwng kisa kisa jora rogo no tongthokmungno tongthogwi narwkna nango hai diba na, hwnkhe abono ta chwng tabuk kalai tongo ta, nai tongdi norokbo chini logi o. Chwng tabuk hwnkhe nogo thanglaisinai, naibaikha, kobaikha, tei tobo tongthokha tini kisa jorani bagwi phaiphano, hwnkhe abono tabuk sarik wng tongkha ba thanglaisinani, hwnkhe tabuk ongkhorlaisinai. Tei gari bo kalaikha yango tom tom, ayang park bwskangni hoite Dukmali bazar jora kai thanglaio, hwnkhe 10 taka puta aro Dukmali bazar jora, hwnkhe chwng tabuk thangwi tongo ta. Yang mela hwnna, iko oro mela. Oro khe ri rok. Yang se yang ta. Yang khe biyang thangsi rok bini. Ri rok phalkana aro. Chai tamo kam tonglai sa? Chai no kam ta. Chawi thudi. Chwng tabuk ayang Dukmali ni hoite Madhop jora kaui chwng tabuk Madhop bazar o sokpaijak gari naisingwi tonglaio. Hinkhe oro abono bus rok da mano hinwi naising tongmani bus maya chwng tabuk auto bai no thangna nangnai hinkhe nogo thangwi teisa malai phinai do norok bai. Tabuk hwnkhe chwng room o sokpaikha, room o sokpaiya koi fresh rok wngpaiwi pizza chana muchungo hinwi order ri nahalaikha, hwnkhe tabuk chanai. Hwnkhe norokno bo kisa khulogwi phunuknai tei eko hwnkhe tini ni video aswk jora no wngsinai do, hambai jotono no logi riwi naitongmani bagwi.